Kitail doula nan atail padahk en rahnwet, ma pwe kitail en ehupene pahn kapakap, ma iang ie nan kupwur kan. Maing Samat Koht Lapalap, se kalahngankihong komwi omwi mahsen me se pahn pil rong. I peki komwi ketin keiekidi mahsen wet, kehl, eripit en Ngehnomwi Sarawi. Pwe sohte pein ahi kehl, sohte ahi loalokong, a iei komwi me kin tuht reh ansou koaros. Ansou wet se pil doadoahngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, oh kawehkihla Sehdan ah pilahn kan koaros me pahn tiesemwehki padahk en rahnwet. Sohte ahmw doadoahk pahn pweida Sehdan pwe ke luhse ni lohpwuo, a pahn pil luhste kohkohla. Kaweid en rahnwet e mahsanih, Kehkehlik en Koht ong kitail. Kehkehlik en Koht ong kitail. Kehkehlik en Koht ong kitail. Oh iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Leviticus, de pwuken Lipai, irelaud 18, iretikitik 1 lel 5. Lipai de Leviticus, irelaud 18, iretikitik 1 lel 5, me koasoia, Kauno ketin mahsanihong Moses en padahkihong mehn Israel kan, Ngehi Kauno amwail Koht. Kumwail dehr idawehn tiahk en mehn Isip kan, wasa kumwail kousoan ie mahso, de mehn Kenan akan, wasa I kakareikimwaillahng ie. Kumwail oh kapwaiada dahme I kosonnedier, Ngehi Kauno amwail Koht. Kumwail idawehn tiahk oh kosonned akan me I kihong kumwail, kumwail ahpw pahn mourla, Ngehi Kauno. Mie soahng pahieu me kitail en kilang sang nan atail iren wadawad en menseng en rahnwet me pahn sansalohng kitail, de me sansalohng kitail sang nan atail wadawad. Keieu, koasoia me Kauno iei atail Koht. Kauno iei atail Koht, Koht en Abraham, Koht en Aisek, Koht en Jacob, me wia atail Koht. Sohte emen Koht liki, koht koaros me aramas pahn pwukada kaudokiong likin Koht menet, e wia koht likamw kei. Eri Kauno iei ih me atail Koht ni mehlel. Nan Exodus irelaud 20, iretikitik 5 koasoia, Kumwail sohte pahn poaridi sang dikedik en eni men de pwongih, pwe iei ngehi me Kauno amwail Koht. Ngehi Koht luwakahk emen. Irail me kin kailongkin ie, I kin kaloke nair seri kan lel dih kesiluh oh dih kapahieu. Eri I kilang duwen Koht ah mahsanih me sohte emen koht e pahn pwongih likin ih. Dikedik en eni kan, me patohwan wai, patohwan idols. Idols, de dikedik en eni, mehkot me kitail pwukada oh mwohnkihla mwohn Koht. E wia atail dikedik en eni, e wia atail idol kei. Mehkot me kitail pwukada oh poakohngala mwohn Koht. Soahng tohto kin wia atail idol nan atail mour. Karasepe, neitail television kan. Kitail kin sohsohpai neitail TV kan kilikilang program me kitail kin mwahuki kilang kan. Ma kitail pahn kohdo sarawi atail program pahn wiawi, kitail sohte pahn kohdo sarawi pwe kitail men kilang atail program. Kitail pwongihala neitail TV oh program me wiawi nan TV kan. De pil ehu, neitail cell phone kan. Ma kilang rahn pwukat emen aramas pwe sohte pahn tehk, a pahn tiahk nan cell phone o wie padpadik, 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 padpadik. Rahn ehu pwon a pahn wie padpadik nan cell phone o. E pil pwongihala nan cell phone o. Mwohnkihla nan cell phone o mwohn Koht. Kitail pahn leme me ape pwukat sohte wia mehkot ahpw e wia mehkot laud. Ni atail pahn pwukada oh kitail mwohnkihla neitail cell phone kan, neitail TV kan mwohn Koht. Cell phone rahn pwukat e wia mehkot ieu me kautongala nan moangen aramas akan. Pwe re men padpadik neirail cell phone kan oh kilkilang program en nan neirail cell phone kan. Ke pahn kilanglahng irail, re pahn isihtiaki neirail cell phone kan, padpadik. Ansou nan ma tehk koaros me nan cell phone. Pwe re padpadik neirail cell phone, re pwongihala neirail cell phone kan. Oh nek, ma solahr mehkot ong ia re selfie, padik, kilele irail. Pwongihala cell phone. Ehu soahng me kitail kin pil pwongihala neitail mwohni kan. Ei, Koht kupwurki kitail en ahneki sent ahpw kitail en dehr pwongih. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih? Poakepen sent iei tepin suwed koaros. Poakepen sent, ma kitail pahn poakepoake sent, pwongpwongih neitail sent kan, mwohnkihla mwohn Koht atail, pwe dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, kumwail sohte kak pwongih Koht riemen. Kumwail sohte kak pwongih sent, kumwail sohte kak pwongih Koht. Pwe kitail pahn pilada emen, kitail en poakepoake emen, soh. Kahrehda Koht kelehpw me kitail pahn kaudokiong, kitail pahn pwongpwongih. Ei, kupwuren Koht, kitail en naineki sent, pwe mehn komour kitail. Mehn kamakamour atail mour. Ahpw kitail en dehr poakohngala neitail sent kan oh pwongihala mwohn Koht. Pwekada neitail sent kan mwohn Koht. Mwein mie aramas me luhluwet nan mwohni, ahpw nan wahlodo pahn mihmi pahn ah uluhlo. Pwe e sohte men dohsang nah sent. Eri ni ah pahn mehla, pahn wa nah sent kau kohla nanleng. Koasoio me I rong me ohl kepwehpwe men, diren nah kohl, e mehla. Ih wa nah kohl kau kohla nanleng. Duwehng Piter. Piter idek, dahme ke wahki men peifi nan elen nanleng? Sohte pai ehu de pahn wa kohla nanleng. Sohte. Kitail, pein emenemen kitail. Ma Krais ieiang kitail, ntahn Krais Sises Krais uhdahn kitailda, riei me kitail pahn kesiki mwohn Koht. Ntahn Krais me uhdahn kitailda. Pwe Koht sohte kak mahsendi oh mahsanih emenemen kitail pwe kitail pahn ohla, kitail pahn rongala. Kumwail ese ni Koht ah kin mahsendi oh mahsanih aramas, kaidehkin aramas me e kilikilang. E kilikilang ntahn Sises Krais pohn aramaso. Eri ihte me Koht ketin kupwurki kitail en pwongih Kaun Sises Krais, momouriong ih, kakaudokiong ih, pwongpwongih ih, sohte mehkot me pahn kohdo nanpwungatail, pwe ih Kaun Sises Krais me kitail pahn uhki mwohn Koht ehu rahn. Nan, oh pil kilang wunahni kan. Nan Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me wunahni wia doadoahk en Sehdan ehu. Aramas wie pwongpwongih Koht, ara pil doadoahklahng arail wunahni kan. Kumwail me Koht pahn pwungki soahng et? Soh. Pwe pil doadoahklahng doadoahk en Sehdan. Wasa kis kohla kiht kaudokiong rahn teio, liho padahkihong kiht me re kohla rehn lih emen en kohdohn kosetipw. Ma kilang mie me pil wie doadoahk ong Koht, pwukoa laud nan tehnpas en Koht, me pil kin koskosetipw. Koskosetipw. Dahme kosetipw pahn wiahda? Pwe doadoahk likamw ehu doadoahk en kosetipw ape. Doadoahk en Sehdan kei kosetipw ape. Kosetipw depe me dierekda me likamw. Me re nda me iei lahp met me pirapasang sento, ahpw kaidehkin aramaso me wia. A kitail pwongihala kosetipw ape. Dikedik en imwail. Nan Leviticus 26:1 koasoia, Kauno ketin mahsanih, kumwail dehr wiahiong kumwail mwomwen koht likamw akan, de dikedik en eni, de sansal takai, de uhr takai, de takai sukusukuda, pwe kumwail en pwongih, ngehi Kauno amwail Koht. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih? Kitail pahn kaudokiong Koht ngehn oh mehlel. Kaidehkin mehkot me kitail kilang. Ma kitail pil, ma kitail wiahda sansal takai en aramas en, me kitail nda aramas sarawi kan, aramas en nanleng kan, kitail kakaudokiong, kitail pwongpwongih dikedik en eni. Sohte wasa kis nan Pwuhk Sarawi me nda, ma ihte aramas me kumwail pahn kaudokiong, aramas en nanleng kan. Me kumwail kak wiahda sansal, kumwail kaudokiong. Soh, e sohte nda. Pwe kaidehn kupwuren Koht kitail en kaudokiong sansal takai ieu me pein kitail sungkihda pehtail kat. Ma kilang, I pahn ndaiong kumwail ah pehtail, I ese me mie rehmwail pahn sapwungki. Ma kitail pahn wiahda sansal takai en Kaun Sises Krais, kitail popourdisang sansal takai en Kaun Sises Krais, ih me nan sansalong kitail me kitail pwongpwongih dikedik en eni. Kitail sohte pwongpwongih Koht. Pwe ih me Pwuhk Sarawi, kumwail dehr wiahda sansal takai de uhr takai, de mehkot sukusukuda kan. Mehnda ma kitail pil wiahda sansal en Krais, kitail kak popourdisang pwongpwongih, kitail kak kaudokiong dikedik en eni. Keriau, kitail en pedoisang nanpwungen irail me kin wia dihp akan. E nda, kumwail dehr idawehn tiahk en mehn Isip kan, wasa kumwail kousoan ie mahso, de mehn Kenan, wasa I kakahluwang kumwaillahng ie, kakahreh kumwaillahng ie. Atail Isip iei dihp me kitail kohkohdo sang loale. Ih atail Isip. Souleng en rahn pwukat. Mie atail mouren mahs, iei atail mouren mahs, iei ahn Isip. Ih me Koht mahsanih, kumwail dehr idawehn tiahk en mehn Isip kan. Pwe mehn Isip sohte pak ehu re pwongih Koht, Koht en nanlengo. Re pwongpwongih arail koht likamw akan. Kahrehda Koht mahsanih, kumwail dehr idawehn tiahk men de wasa kumwail kohkohlahng ie, wasa kumwail kohkohsang ie mahso, de mehn Kenan kan, wasa me I kakahreh kumwaillahng ie. Pwekida? Pwehki pwihn en aramas, kilang, ih me kahrehda Koht mahsanihkihong serien Israel, kumwail pahn pedolong nan wehio, kumwail kamwomwala soahng koaros, ia kin pil neira mahna pwe kumwail pahn kamwomwala. Pwekida? Pwe re de lihdipikin iraildi, ren kahluwa iraildo, ren iang kaudok irail koht likamw akan. Ih me kahrehda Koht mahsanihkihong irail, kumwail pahn kamwomwarailla koaros. Ni ahi tepin soulenglahng I kin wadek Pwuhk Sarawi, I kin medemedewe dahme Koht wia Koht limpoak men. A mahsanihong serien Israel, kumwail pahn pedolong nan wehio, kumwail pahn kamwomwala aramas koaros. Eri ih me Koht kasalehiong ie me pwehki arail wiewia kan me sakanakan. Sohte pak ehu re poaridi pwongih Koht en nanlengo. Sohte. Re kakaudokiong irail koht likamw akan, tiahk en dihp me laud rehrail me re wiewia. Nan Korint keriau, irelaud 6, iretikitik 17 koasoia, eri Kauno ketin mahsanih, kumwail uhdahn pahn pweieksang rehrail, oh tohrohrweisang irail, kumwail dehr sair mehkot samin rehrail, I ahpw pahn apwalih kumwail. Kilang, ih me kahrehda aramas me mihmi nan dihp, dahkot mehkot samin rehrail? Arail wiewia dihp kan, ih me samin. I ahpw pahn apwalih kumwail. Sohte aramas me pahn mihmi nan dihp ahpw lemehda likwerlahng Koht me Koht pahn rong oh apwalih. Sohte, pwe e sohte momouriong Koht. E wiewia dihp, ahpw ansou me anahne anahn, e likwerlahng Koht. Kilang, kitail pahn wiahki Koht atail Kaun oh atail Sounkomour. Kaun oh Sounkomour ansou koaros. Kitail sohte kak wiahki atail Kaun, ahpw kitail wiahki atail Sounkomour. Pwe tohto me wia, re wiahki Koht arail Sounkomour. Re mihmi nan mouren dihp, ansou me re anahne sawas, a re likwerlahng Koht. A re sohte wiahki arail Kaun, pwe ma re wiahki arail Kaun, re pahn peikiong ih, kapwapwaiong irail sapwellime mahsen kan. Ni arail pahn peikiong ih, kapwapwaiong sapwellime mahsen kan, sohte wia doadoahk en dihp kan, a Koht uhdahn pahn sewese irail. Pwekida? Pwe re wia sapwellimen Koht aramas kei. Kilang, aramas kin nda me aramas koaros wia sapwellimen Koht. Ei, Koht me kapikada kitail koaros, ahpw ekei me likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais oh kasamwohng ih nan arail mour, irail me wia sapwellimen Koht ni mehlel. A me sohte likwerlahng ih kan, re sohte wia sapwellime. Re wia nein Sehdan, nein sampah. Ih me kahrehda Koht ketin mahsanih, kitail en pedoisang nanpwungen irail kan me kin wia dihp. Oh nan Korint keriau, irelaud 6, iretikitik 17 koasoia, eri Kauno me ketin mahsanih, kumwail uhdahn pahn pweieksang rehrail. Pweieksang rehn ihs? Kitail pahn pedoisang rehn ihs? Nanpwungen irail me kin wia dihp kan. Kumwail uhdahn pweieksang rehrail oh tohrohrweisang irail. Katohrohrlahsang, katohrohrkitailla pwekida? Pwe kitail pilipildahr pehkeren Koht wiawiong kitail, kitail pilipildahr, oh sohte me kitail iang wiewiahki doadoahk en Sehdan, wiewiahn sampah kan. Pwe Koht ketin pil kitaildahr oh katohrohrkitaillahr. Ni ansou me kitail kohdo kitail kasamwohiong Krais nan atail mour, kitail pilipildahr, kitail katohrohrlahr, kitail nda, kitail momouriong oh pwongpwongih Koht kelehpw. I ahpw pahn apwalih kumwail. Eri irail pahn kehn sawasepen Koht nan atail mour. Ni atail sohte iang ngihlahng doadoahk en dihp, pwongpwongih ih oh ih kelehpw, a pahn apwalih kitail, pahn sewesehkin kitail atail anahn kan. Rong mwahu, pwe ma ke mihmi nan mouren dihp, ke dehr pahn medewe me ke pahn likwerlahng Koht pak ehu ih sapeng uhk. Soh, pwe kaidehkin sapwellime kowe. Nein Sehdan ma ke saikinte kasamwohiong Krais nan ahmw mour. Nan Leviticus irelaud 20, iretikitik 23 koasoia, kumwail dehr ale tiahk en tohn sahpwo nan tohn tiahk en tohn wehin Kenan. I kaskasarei irail sang nan sahpwo pwe kumwail en kak pedolong loale. Pwe I kalahkilahr tiahk saut kan me re kin wiahda. De I kasautki arail tiahk suwed kan, arail tiahk en dihp me re wiewia kan. Ih me Koht ketin mahsanih, I kalahkilahr tiahk saut kan me re wiadahr. Dah ma kitail pahn wia dihp, Koht kalahki mouren dihp me kitail mihmi loale. Ih me kasalehda padahk kumwail dehr ale tiahk en tohn sahpwo. Oh I koasoia me Koht mahsanihong irail en komwirailla pwehki re de pahn iang lidipihdi oh pil iang wia arail tiahk me re kin wiewia kan. Nan pil Leviticus irelaud 20, iretikitik 26 koasoia, kumwail pahn kin sarawi oh uhdahn wia nei aramas, pwehki ngehi me Kauno oh I me sarawi. I pilkumwaildahr sang nanpwungen wehi teikan pwe kumwail en wiahla nei aramas. Eri ni atail kohdo kitail likwerlahng Kaun Sises Krais oh ipwsapahlki mware, koasoandi nan arail mour, Koht ketin pilkitaildahr oh ketin katohrehkitaillahr. Atail mour sohte pahn duwehte mour kan me re wiewia nan sampah, mour en dihp kan. Pwehkida? Pwehki Koht me sapwellimankin kitail. Solahr atail pwungohng pein kitail. Mwein koaros atail mweidohng Koht. Kitail sohte kak nda, okay, Maing Koht pahn kihong ie percent 99, a percent 1 pahn kolediong ie, soh. Kihong soahng koaros. Kitail pahn kehn ah pahn kak tepda doadoahk nan atail mour. Pahn pil wadek, kumwail pahn kin sarawi oh uhdahn wia nei aramas pwehki ngehi me Kauno, ih me sarawi. Pwuhk Sarawi mahsanih, kumwail en sarawi pwe ngehi me sarawi. Ia duwen atail pahn kak sarawi? E sohte nda soangen sarawi me kohpene nan tehnpasen ihmw sarawi en kitail kakaun, soh. Kitail pahn ahneki mour sarawi. Ih me wehwehn me kumwail en sarawi pwe ngehi me sarawi. Kitail en, ia duwen atail pahn ahneki mour sarawi? Kitail momourki mour en Krais. Kitail pahn kak ahneki mour sarawi. Mour en Krais. Dahme Krais mahsanih, mehmen me men idawehn ie, dehr pwekada lohpwuo oh idawehn ie. Ia duwen atail pahn pwekada atail lohpwu kitail idawehn Krais? Sokosok nan lipwen Krais kohkohwei nan seiloak en mour me kitail wiewia kohla reh. Ia duwen atail pahn sokosok nan mour en kitail? Kapwakapwaieng kitail ah mahsen akan. Ia duwen atail pahn kapwakapwaieng kitail mahsen en Koht ma kitail sohte wehwehki, ma kitail sohte kin wadek? Souleng men ahneki pwukoa en wadekohng ih mahsen en Koht pwe ihte me kitail kak kitail en ahnekihki mour sarawi. Pwe kitail wehwehki dahme Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail. Kapahieu, kitail en peikiong ah kosonned akan. Kitail en peikiong ah kosonned akan. Ia kosonned en Koht ong kitail? Ia kosonned en Koht ma I se, soh, e mihmi nan ah mahsen nan Pwuhk Sarawi. Kahrehda I koasoia me kitail anahne, emenemen souleng anahne wadewadek mahsen en Koht pwe kitail en kak pepeikiong ah mahsen, pwe kitail wehwehki dahme mahsen o mahsanih. Kitail wie pepeikiong. Pwe ia duwen atail pahn peikiong mehkot ma kitail sohte wehwehki? E sohte itar atail en kohdo sarawi pak ehu nan wihk ehu, sarawi. Oh kitail nda, okay, mwahu, I pahn wehwe, soh, kohdo sarawi, ahpw ke pil wadek mahsen en Koht. Pwe ke en kak pepeikiong mahsen en Koht. Pwe ke wadwadek oh ke wehwehki. Kilang, Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail en dehr pengpeng seli mwahl rongorong padahk kan. Ma kitail pahn pengpeng seli mwahl rongorong padahk kohkohdohng kitail kan, a kitail sohte wehwehki dahme mahsen en Koht mahsanih. Kitail rong padahk, oh, mehlel mwahu padahk. Oh, kitail pil, oh, mehlel mwahu padahk. A atail pwukoa kitail en wadek mahsen en Koht pwe kitail en wehwehki. Pwe ma padahk likamw ehu kohdohng kitail, ih me kitail pahn nda likamw padahk en. Kaidehn ih me I kin wadek nan mahsen en Koht men. Mie pak ehu I kilang video en ohl emen, ohl sarawi, oh ohl, mie dene pil ohl sarawi men me wia padahk ehu me koasoia, mwurin pahr 500 ke kak pedoisang nan ehl. Ma I sohte wehwehki mahsen en Koht, pahn nda, oh, padahk wet ahpw kaidehn mwahu, pahn doula nan ahi mour en dihp pwe nan I kak pedoisang nan ehl. A Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, mehla soutuk. Sohte chance en kitail en pedoisang nan ehl ma kitail kolahng nan ehl, kitail pahn mihmi wasao erein atail momour ni palingehn ahpw nan ehl. Ih me nda mehla soutuk. Mehla sohte imwi. Pwe ngehnin aramas sohte kin mehla. E kin wie momour kohkohlahte. Paliwar me kin mehla, ngehno. Ia wasa pahn mihmi ie ehu rahn? Ni atail kommoaldi sang nan mour wet, ngehno momour wasa kis. Ma rehn Koht de nan ehl. Ih me kahrehda kitail anahne kitail en tehk mwahu. Nan Iohanes 14, iretikitik 15 koasoia, ma kumwail poakohng ie, a kumwail pahn kapwaiada ahi kosonned akan. Ihte me kitail pahn kapwaiada kosonned en Koht ong kitail ma kitail poakohng ih. Kitail pahn kapwaiada, kapwaiada kitail ah kosonned akan pwe kitail poakepoake ih. Kitail sohte kak wia souleng kei a kitail ahpw sohte kapwaiada kitail mahsen en Koht. Oh kitail sohte poakepoake Koht. Ma kitail nda me kitail souleng kei a kitail wia doadoahklahn doadoahk en sampah. Krais mahsanih, kumwail keid nan ahl wet tikitiko, pwe malaulau me pahn diar. Nan ahl tehlapo me tohto me pahn keidohla. Kumwail sehse mehn ahl tehlap me koasoia? Alen nan sampah. Iei sampah, iei ih ahl tehlapo. Dehr keid loale. Keid nan ahl tehtikitiko. Wasa me ke sohte pahn pirekek ndamwe, pirekek ndamwe, ahpw ke ehu kohkohlahte mwo. Itom nan ahl tehtikitiko ken kekeid kohkohla loale, kilkilenglahng Kauno, kekeid kohla loale. Ma ke pahn pirekek, nehmwen pidoisang nan ahl tehtikitiko, ke keid nan ahl tehlap. Nan Iohanes 14, iretikitik 21 koasoia, mehmen me kin rong ei oh kapwaiada ei kosonned akan, iei ih me kin poakohng ie. Semei pahn loalloale mehmen me kin poakohng ie, oh I pil pahn peikiong, oh I pil pahn poakohng oh kasalehiong pein ngehi. Mehmen me kin rong oh kapwaiada ah kosonned akan. Kitail, I koasoia ni kapwa me kitail sohte kak kapwaiada mehkot me kitail sehse. Kitail pahn wadekohng kitail pwe kitail en kak kapwaiong kitail mahsen en Koht. Pwe ih me Krais pahn pil kasalehiong pein ih koaros me kin kapwaiada kosonned akan. Koaros pahn experience sawas me Krais pahn wiahiong irail ma re kin kapwaiada kosonned akan. Nan Salem de Melkahka 25, iretikitik 10 koasoia, ni sapwellime limpoak oh loalopwoat, e kin ketin kahluwa irail koaros me kin kapwaiada sapwellime inou oh peikiong sapwellime kosonned akan. Kalahngan Koht ah loalopwoatohng kitail sapwellime kan, sohte mehkot pahn kauwehla. Limpoak oh loalopwoat me ahnekihong kitail, kahrehda pahn kakahluwa kitail. Kahrehda kitail sohte pahn kak kitail en nda me kitail souleng kei a kitail ahpw koasoia me rahnwet pahn kohla ngehi pirap, rahnwet pahn kohla ngehi likamw. Sohte kak, pwe Koht ieiang kitail, e kakahluwa kitail. Ngehn Sarawi me wia kahluwepen atail mour. Kahrehda ma kitail pahn medewehda, I pahn pwuralahng ahi mour en mahs, I men pirap. Menda soh, ke dehr wia. Mie me kakahluwa kitail, iei Ngehn Sarawi en Koht. Kelimau, kosonned en Koht akan me pahn wia komourpatail. Iretikitik 5 koasoia, kumwail idawehn tiahk oh kosonned akan me I kihong kumwail, kumwail ahpw pahn mourla. Kumwail idawehn tiahk oh kosonned akan me I kihong kumwail, kumwail ahpw pahn mourla. Ngehi Kauno. Kosonned en Koht akan me pahn wia komourpatail. Ma kitail kin kapwaiong kitail kosonned en Koht akan, kitail pahn mourkihla. Nan Madiu 4:4 koasoia, a Sises ketin sapeng mahsanih, e ntingdier nan Pwuhk Sarawi, kaidehkin pilawahte me aramas kak momourki, kak mourki pwe mahsen koaros me kin pwilweisang nan dowas en Koht, de nan ewen Koht. Mahsen kan koaros me kin pwilweisang nan dowas en Koht. Eri ia duwen kitail pahn ese mahsen koaros? Ia duwen kitail pahn ese mahsen koaros me kin pwilweisang nan dowas en Koht de nan ewen Koht? Sang nan ah mahsen, sang nan sapwellime Pwuhk Sarawi. Mehmen me kitail kin wie kolokol, kitail en wadwadek ah mahsen, pwe ih pahn kak kakehlailih kitail, kamwakamwenge palingehnitail, pwe kitail en kak kekehlail. Mwengehn paliwar, pilawa, de mwengehn paliwar. Re kak mwenge sohte rahn ehu, rahn riau, kitail pahn luwetkihla, ahpw e sohte kesempwal duwehte kitail en wadekohng kitail mahsen en Koht nan rahn koaros. Pwe me kitail pahn kak mourkihla, pwe kitail wehwehki kupwuren Koht ong kitail, oh kitail kin kapwaiada. Nan Luk 11, iretikitik 28 koasoia, a Sises sapeng mahsanih, Ei, ahpw irail kan me kin rong mahsen en Koht oh kapwaiada, iei irail me paisang mehlel. Ni ansou me Krais padapadahk, emen lih likwerlahng, meid pai liho me kaipwih komwidier, oh meid pai dihdi kan me kadihdi komwidahr. A Krais mahsanih, ei, ahpw irail kan me kin rong mahsen en Koht oh kapwaiada, irail kan me pai sang mehlel, pwehki pai mehlel kohsang ni atail pahn rong mahsen en Koht, re kapwaiong kitail. Ia pai mehlel me pahn lelohng kitail? Ei, kitail pahn ahneki pai pohn sampah, ahpw mour soutuk pahn lelohng emenemen kitail. Ei, pai mehlel. Ei, lih me kaipwihdi Krais, kadihdihda Krais, wia lih emen me pai. Ahpw Krais sohte padpadahngki, ma kilang lih me kaipwihdio, dihdi me kadihdihda kan. Soh, en padpadahngki mahsen en Koht. Pwe ih me Krais ketikihdo pohn sampah. En padahkihong aramas akan mahsen en Koht, rongamwahu en Koht. Pwe koaros en kak pwurala rehn Koht. Eri me kahrehda me e paisang ni mehlel. Irail kan me paisang mehlel. Iei irail me paisang mehlel. Pwehki dah? Pwehki re kin kapwaiong kitail mahsen en Koht. Eri I men kairkihla ire pwukat. Wadek oh wehwehki mahsen en Koht akan pwe ih me pahn wia komourpatail. Kitail anahne kitail en wadek pwe ih me pahn wia komourpatail. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain ieiadahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte. Solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.